a masa pen ah. Tua ahih manin Lai Siangtho pen, Old Testament pen Hebrew in hong om masa, tua khit teh Babylon saltan khit ciang Aramaic tawh tawm hong kigawm, tua khit teh Greek, tua panin ah kam tuamtuam tawh hong kipian to hi cih tua. I behlap nop om leh behlap lai ding hi ci. Tun tua ci to ve hang in ah, tun i min siangtho pawl in ah, Lai Siangtho thak pen Hebrew tawh original kitel hi ci ven, tua pen bangci gen leng ol pen dia leh? Tua pen bangci a theory bek hi, theory bek hi in ah, proof om lo. Proof om lo cih teh, a tomin hong gen pak leng, leitungah theory thum khawng om in ah, Hebrew original hi a ci theory khat om in, tua khit teh Greek theory khat om in, ci bang dan ah, tuate, bangci a Syriac tawh kitei masa pen, om masa pen hi cih theory om in, tuate pen theory bek hi in, proof om lo. Bang hang hiam cih leh New Testament tu lian laitakah a kikemte lakah manuscript a kici khut tawh kigelh pen Greek vive a om, nambat khat. Nambat nihna, Topa Jesu hun lai in ah leitung buppi ah a kizang kammal pen Greek hi in ah, tuate Palestine ah Aramaic tawh, tuate Jews ten Hebrew tawh hi in. Tua manin ah singlamteh tungah Topa Jesu a sih laitakah a laisuan uh zong Hebrew tawh, Greek tawh, Latin tawh kisuang hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah tua hun a kipanin, mi a tamzaw in ah hih kammal thum teng pen thei khin lua uh hi cihna hi in. Tua ahih manin ah tuni dong ciang manuscript kici, samu khut tawh a kigelh ngiatngiat pen Hebrew manuscript om lo, Syriac bek om, Syriac kici pen Aramaic hi in, Hebrew taktak hi nai lo maw. Tua ahih manin ah amau a ci hi in, proof deihtaka om lo. Tua tawh kisai, min siangtho seminar a dinga ka kaihkhop pawlkhat om in, a tom a i cih pakna maw. Lungdam ei. Theory thum lakah khat hi cihsak ziau leuleu ci lai. Theory zong hi kei, hypothesis ci in. Hi ding hi ci-a upmawhna maw. Upmawh thu maw? Kilawm hi. Evidence om lo. Lungdam ei. Tate, tua pen language tawh kisai ah maw. Tua ahih manin New Testament pen kua kuan bangbang a gen ta zong a, Greek, Koine Greek tawh kigelh. Tua ahih manin ah, pawlkhat in bel, Mate pen Hebrew in kigelh hi ding hi cih bel tua pawlkhat in a um bel om cih ciang bek hi. Tate language tawh kisai tua i behlap nop om leh behlap ni ei. Sia Kham Bawi te, Sia Thang Neu te, kum di vo. Hoi, Andrew lama te hong dai ve, Andrew lama te hong dai ve. Tampi behlap ding om kei e, tua a cian lai te ka ngaihsutna, i nai tawh ka khualna tawh tua te a tampi behlap kul ken te ci ngei. Tua leh a zom ah, i text maw, text tawm en pak dih ni. Hih Lai Siangtho sungah i et ciangin ah, a dang ei a en nai kei ni in ah, Hebrew. Hebrew ah pen amau, tua i lesson sungah example a hong piak pen Piancil a lian 1, a neu 26 le 27na a piangsak hi cih thu tawh kisai le mihing bawlna tawh kisai a kammal pen, a piangsak hi. Piancil 26, 27 a neu, a lian 1 a neu 26, 27. Tua ahih ciangin Pasian in eima lim le melin mihing bawl ni, piangsak ni, ci hi ci. Tua khit teh ganhingte, tui sung ganhing, gamlaka ganhing khempeuh a uk dingin Pasian in amau lim le melin Pasian, mihing a piangsak hi ci. nih vei, piangsak cih kammal nih vei maw. Tua khit teh a zom ah 27na, tua ahih manin Pasian in numei le pasal a piangsak hi ci-in, tua piangsak hi cih kammal pen thum vei hong om ahi ve. Tua thum vei a om teng pen ei lai in ngaihsun pak leng ah, bang hang a khat vei ci ziau lel lo cih ngaihsut theih zong om. Ahi zongin thupi lo lo, khol lo tawh kibang. Ahi a, a Hebru lai lian ah pen tua banga kammal khat bekbek thum vei a zat a om leh, tua pen nak thupi lua hi, a ci-a a gen nuam lua hi ci. A Mang lai in emphasize nuam lua hi cihna hi ci. Tua ahih manin tua tawh kisai pen kammal thum vei a kizang Hebru laite ah na om ahi ve. In tua pen Piancil a lian 2 a neu 7na sungah zong mihing a bawlna a genkikna, tua ciangin Pasian in leilak panin, leivui lak panin lei la a ci. A nak sungah nuntakna hu a thunsuk ciangin mihing a piang hi cih kammal a Hebru lai ah i et ciangah a masa penpen leivui cih kammal pen Adamah ci-in, Adamah la in ah mihing a piangsak hi a ci-in ah Adam a bawl hi ci-in, nuntakna huih a nak sungah thunsuk ciangin tua Adam pen a nungta mihing hong suak hi ci-in, tua munah a Hebru kam lian ah Adamah khat, ha Adam nih vei. In Adam bekbek pen en Adam ci ziau hi ve. Adam cih kammal thum a genteh tua a piansakna a nak emphasize nuam lua hi ci. A Hebru i lai paizia tua tawm i genna hi. Tua ahih manin ah Old Testament sungah i sim ciangin kammal khat bekbek pen nih vei thum vei a na gen sawnsawn a om leh tua pen amau nakpi taka thupi a sakna munte hi ci. Tua mana tua Hosea a lian 6 a neu 1na, Hosea in vantung Pasian tokhum mu in siangtho, siangtho, siangtho ci-in thum vei a cih pen bang hang nak siangtho mahmah hi, siangtho lua hi ci ziau lo. A tua pen a dang hi loin Hebru te i kammal zat ngeina siangtho, siangtho, siangtho ci a thum vei a cih nak leh nasia lua hi ci a genna hi ci. Thu hi ziau lele. Tua behlap ding, gen beh ding a om diam? Hei, Sia Kham Bawi in behlap ding om ne. Om lo maw? Tua ahih manin ah Sia Kham Bawi a pau in ah a mic hong kei ve aw. Aw, a mic kiza lo maw? A pau mah hia? Ok, ka screen a kimu thei hia? Kimu e, kimu e. Ok, tua ka screen a dena siapa gen na na en leu cin a. Ka tai kik thei kei a le. Ok, sorry. Ok. Aha. Ok. Tua takah Piancil lian 1 a neu 27 sungah sentence khat sungah piangsak cih barak maw. Tua pen thum vei, sentence khat sung bekbek a thum vei na kigen. Tua pen ei lai-a kitei pen zong lungkimhuai mahmah in ah piangsak, piangsak, piangsak cih kammal sentence khat sung bekbek a na kigelh. Isaiah lian 6 a neu 3 sungah dena siapa gen mah hi, siangtho, siangtho, siangtho cih pen thum vei. In ah Jeremiah lian 7 a neu 4 ah zong, Topa biakinn ahi hi, Topa biakinn ahi hi, Topa biakinn ahi hi cih kammal a kizom a thum gelh tiltul ci ni. In siapa gen mah bangin ah hih munah a gen nop amau lai-a full stop cih khawng, comma cih khawng, exclamation cih khawng, question mark cih khawng, highlight cih khawng, a nuai-a underline cih khawng na zang lo uh a, a gen nop khat uh deihtaka tel theih nadinga a kammal pen na repeat uh hi in ah. Tua a repeat na Pasian tawh a kisai ahih leh a tamzaw ah thum vei na gen uh cih hih munah kitel thei maw? In tua teng thum lian bang en leng a vekpi a Pasian in amah piangsak pa ahih luatna tua khat kitel. A nihna, Pa, Tapa, Kha Siangtho, siangtho ahihna tua Isaiah sung pen ah kitel. In a khat pen a Pasian biakinn sung ci in a Pasian tawh kisai kammalte hi in a. Tua lo a dang khat ka behlap nop pen a, okay, ka screen ka share dan khat nuamsa tutut kei veng in. Okay, kimu ta ei. In tua takah Luka lian 10 a neu 41 bangah Martha, Martha ci a Topa Jesu in a Martha a na genna. Piancil lian 22 a neu 12 ah Abraham, Abraham, na tapa tung khut kheng a kei in ci a kigenna. Piancil 46:1 pan 4 sungah Jacob, Jacob ci a a na kibuanna uh pan a genna. Paikhiatna a lian 3 a neu 1 pan 10 ah Mosi, Mosi, na omna mun siangtho cihte pawl. Ciang, Samuel masa a lian 3 a neu 1 pan 10 ah Samuel, Samuel ci a a ihmut laitaka kisapna. Luka 22:31 pan, 31 le 32 en le hang in, Simon, Simon ci a, an haih bangin hong kihaih hi cih a genna, warning piakna. Late 22 a Topa Jesu in a ka Pasian, ka Pasian aw ci a sapna, nih vei a sapna. Sawltak a lian 9 sungah Paul in a, Paul Pasian in a sapna, Saul aw, Saul aw ci a a na sapna. Cihte i et ciang kammal mal nih a kizom a, i min giat teng bang a kizom a a lawhte, warning piakna, tadih piakna te ah i kammal tawh dan a mal nih mal nih ta a kop in na zang hi ci-in i mu hi. Tham loin Mate a lian 7 a neu 21 ah Topa, Topa hong ci khempeuh vantung tung lo ding cih kammal na zang a. Mangmuhna 14:8, 18:2 te ah Babylon cim khin zo, cim khin zo na ci se. Cim khin zo ci ziau le a kilang, a kingah. Cim khin lo mahmah ei ci le zong kingah hiang, cim khin zo, cim khin zo cihte pawl. Hih kammal mal nih a tuai a tuai a a na zatte ah a na khiatna zong a tuam a nei, Mangmuhnate bang khiatna dang a nei om in cin. Ahi hangin ah a tamzaw warning piakna le tadih piakna maw, hi ci ei, hi ci ei cih phawnna a a zat hi in a. Tua mah banga dena mal thum zatnate ah Pasian tawh kisai a zatna hi in a. In a khawkpi in i etteh a lian gentehna Daniel a lian 3 sung bang i etteh, 10 vei bang milimpi kilam ahihna gen phapha. Tua a gen nopna pen ah, Pasian pen Nebuchadnezzar kumpipa in langpan lua in a milim a lamna hangin a langpan lua ahihna kitel taka hong gen nopna. Hebriate zat dan a kei le a lai at dan limlim a tua dan a at phapha uh hi ci-in i mu hi. Tua in bang hong phawk hiam cih leh Lai Siangtho i sim ciangin ah, mawk sim ziau lo in ah, a mal a mal en in ah, hih mal gen mun si e le ci a i upmawh pian om leh git ciuciau in ciamteh le hang khawk khat sung bekbek a 10 vei bang a na lawh, ahih kei leh khat vei nih vei val bang a na lawh leh, aw, hih Lai Siangtho in ah hih gen nuam mahmah ei ci-in ah hong theisak hi. Tua hi ciangin Lai Siangtho i sim ciangin ah a malte hoih taka a mal khat khit khat i et ciatciat ding, sim zualzual lo dingin maw, hoih taka i sim ciatciat ding. Tua hi leh a Lai Siangtho i gen nopna kitel bah hi ci-in ah, tua Pasian thugen tampi takte na gen uh ciang hih gentehna itna thu bang gen leh hih, Korin masa lian 13 sungah itna a mal tua zah vei om hi cihte pawl i gen ciangin a gen nopna uh pen hih Lai Siangtho in a gen nop taktak pen itna thu hi cih dan ahi zong, hih Lai Siangtho i ultung taka a gen nop pen itna thu ahi hi, tua zong khat ahi hi, ahi zong tua dana kigen ahi hi. Tua hi ciangin ah Lai Siangtho sungah kammal tampi hong kithuap pian leh, aw, na vak taka i theih ding pen hih pen hih Lai Siangtho in hong hilh nop khat hi ei ci-a i theih theih ding. A khiatna i khiat ciang zong hih tawh bang, a tung le a nuai context en a i et theih ding. Tua khat, siapa gen bai, bana hong behlap nuam ing ei, lungdam ei le sia. Ei, ye lungdam ei, a kician zaw bang cia, aw, i ngaihsut nading khat hong kikhung diudeu ei. Tua lo behlap a gen nuam i om lai diam? Ken hiah a kisai lo bel thu tuam ci ni in ah, Lai Siangtho tawh kisai in ah hih Hebrew bang amau lai-ah i bangci dia sawng keng le mah keng cih khat. Gentehna tua, Adam bang ahih leh Eva a kibawl ma a kilawh dan Adam pen, tua pen sawng keng ci mai ni ei. In ah Adam, Eva hong kibawl khit ciangin Adam pen ciangin mah keng ci dan khat. Tua ciang tua i gen Sia Kham Bawi hong na khat dan in ah i siangtho, siangtho, siangtho thum vei hong gen cihte pawl pen Pasian kammal ahi phadeuh, Pasian tawh kisai phadeuh cih dan. Gentehna Hebrew ten nambat 7 bang amau bang ci, bang nambat 7 a muh naknak uh leh bang ngaihsun uh hiam cih leh, bang khiatna neihsak uh hiam cih leh, tawlnga, siangthosak, tawlnga cih dan maw, siangthosak ahi zongin tawlnga cih khat pen amau tua tua khuavua khat na nei cih khat maw. Ina i kan zawh a le bel i kan beh a huai veve, Lai Siangtho pen kan a nak huai dan. Ina tuate ah kei i muhna khat maw. Ei, lungdam ei, tua zong i phawk ding idea khat maw. Tuate, tena, thulu a zom pai leu ni. Na phone nong hei kik dia. Kong et uh ciang kipiat kul. Sorry, sorry. Okay. Kong et dan, na thugen dan zang nop zaw pai tun. Lungdam ei. Kei a lam pana tung zeuzau ai cianga tua dan dia ka ci lek no kia na kilumlet khai. Language khat le khat a kilamdan dan pian hi mawk in ci. Ale tun a zom a pai ni na, Manglai in bel context cin. A context i cih khat pen ei pau in bang i ci hiat diam? Context i cih ciang a gen nopna, gentehna thu khat a genna, gentehna bang mai na. Topa Jesu le a nungzuite Sabbath ni na mangbuh vui a zutna bangah Christian dangte na Jesu ina Sabbath palsat hi, Sabbath beisak hi cia la uh ahi ve. Ai a tua kammal khat lian bek la in tua a cih pen uh amau a kammal a bupa a gen nop thu simkim lo ai mana, a tangthu a cingin en lo ai mana a laklawh pia la uh ci ni. Tua dan ma thu dangte zong e, Peter i mangmuhna khawng kammal khat la ziau in, ai a, a thubulpi, a thudop phah tua la lo in tua mana a khiatna a Lai Siangtho i gen nop pen man zo nawn lo. In tua pen tua i lesson sungah context in, context pen a thupi mahmah hin. Ei pau ina ken bel thudop phah ci pong mawk ing in, a dangin bang i ci zat diam? Tua tawh kisai tawm kikum ni ei, context bang zahta in thupi ci. In a thupatna in tuat lengah Lai Siangtho khat peuhpeuh i sim ciangin context i theih kul, context i ngaihsut hong kul. Tua context i cih pen a tua Lai Siangtho mun in bang thubul phuh a gen hiam, bang thu piang ai mana hih tangthu hong omkhia hiam cih thu ah tua pen i ngaihsut ding hong kisam. In tua ai mana Sawltak a lian 10na sunga Peter mangmuhna bang Christian dangten siangtho hi ka cih khempeuh nin hi ci ken, go in la ne in ci ai manin ganhing khempeuh siangtho hi cin tua tawh a khiatna la ziau ai ve. Ai a tua pen a context a kici tua kammal hong pian nadinga a tangthu bulpi i et cianga Sawltak a lian 10 a neu 1 pan sim lengah a neu 28na khawngah a mangmuhna a khiatna hong gen in tua a thu pen hong paisuak, hong paisuak inah Sawltak a lian 11 a neu 18 dongah tua thu hong kizom ai ve. Tua ai mana dena Peter mangmuhna bang i tel nop taktak le Sawltak a lian 10 a neu 1 pana Sawltak a lian 11 a neu 18 dong sim kul. Tua pen, tua bup pen inah dena Peter mangmuhna le bang hanga mangmuhna kipia, mangmuhna kipiakna sungah bang kammal kizang cih tua teng a pian nadinga a tangthu omna hin, thu khatin ci leng unit zong kici thei. In tua pen Lai Siangtho i sim teh a thupi mahmah khat le a khiatna i lak ding teh ai kei le translate ding hi leng tua pen a thupi mahmah hi cih tua i thulu a thumna mu. Tua tawh kisai kikup ding om diam? Kicing ei, kizom lai. A Manglai lian a bel context ina, tua context pen ei lai ina, ei pau in ci leng a thudop phah ai kei le a tangthu, tua a tangthu i theih manin tua a tangthu kigelhna sunga a om text khat, kammal khat ai zong, a tangno khat ai zongin a khiatna i lak nading thupi mahmah hi cih thu hi e. Tua pen context maw. Lo behlap ding om diam? A tel lo a om khak leh gentehna in dawimangpa in ah Late 91:11 le 12 kima a om. Vantung mite in na khe suang tawh kisusak loin a hong dom ding hi cih Lai Siangtho la in Mate a lian 4 a neu 6 sungah Topa Jesu kiangah biakinn tung pan leng suk lecin na khe suang tawh kisu lo ding hi ci-in ah out of context maw, context hi lo pi a tua zangsak hi. Tua manin Topa Jesu na na dawng kik in ah, context tawh in ah Pasian ze-et mawkmawk ding hi lo a, Pasian in i haksat taktak ciangah hong huh ding bek hi in ah, tua dan a ze-et nading a Pasian tua bang a kihih thei hi lo hi ahihna Topa Jesu na context tawh na na gen kik in ah. Tua khat, tua khit ciang Marku a lian 7 sungah zong an nek ma khut silvai om in ah, tua pen sungah a tum pen phamawh lo in ah pusuak bek hi ci-a Topa Jesu thugen lian la in ah ut peuhpeuh kine thei ci-a gen pen a context pan a paikhia hi ve. A context ah an nek ma khut silvai ding hi in, sa siang le sa siang lo vai hi lo. A hiang a, a context pan a i lakkhiat ciang a sa siang le sa siang lo vai tut cih dan. Tua dan hi in, tua hi ciang a context pan a i lakkhiat nak leh a khiatna pen hong man zo nawn lo ci ni maw. Tua hi ciang deihkai hong suak in ah, tua dan pen ei zong kinei thei lua maw, midang bek a nei hi lo, en zong nei thei. Hi vai hi tuan lo dang khat peuhpeuh zong a context pan i lakkhiat hun tampi tak om thei maw. Tua hi ciang a thugen dingte ahi zongin ah, Lai Siangtho i sim ciangin a tung le nuai hoih taka i sim zilzial ding a thupitna tua kithei in ci. Lungdam a ngei. In tua ahih manin context i cih pen a thupi mahmah hi in, a khiatna a sawi pai lo ding a hong theng, hong cing hong kem ahih manin ah tua context pen hoih taka i ngaihsut ding kisam cih hi. Lai Siangtho bek hi tuan lo, kamsangnu laigelhte ahi a, dang lai khat peuhpeuh i sim ciang ahi zong mi khat kiho pen zong a laka a cil a kipat a, a gen la za lo, a tawpna lam la za lo, a laizanga i zak khat pen i ut banga i dawn ziau tawh kibang ding in ah, thu kigen ahi a, lai koi bangbang lai bang lai i sim zongin a context i theih ding. Tua i theih kei leh i utna mun khat pan i gen ziau leh kikhial thei, kikhial hamtang zaw phial cih ding hi. Lungdam a ngei. Tua lo gen beh ding om lai diam? Gentehna ka phawk, tua nong gen ua le ka phawk khat. Lai Siangtho khat in ah nak sim lua, nak thupi sim lua mahmah ciang a, amah zong Lai Siangtho koi mun koi mun hi ta leh Topa hong piak hi ci in ah um lua mahmah ciang a, mitsi teitei in deih taka mun khat lem in a sim leh bang mu hiam cih leh Judah Iskariot gugui awk hi ci mu lian, e hei ci, pheksa, khupkik, mitsi leuleu in hi peuhmah ci in ah khatvei lem in sim leuleu leh khawl nawn ken la, ngakngak ken la, nang zong ding in la sem pah in cih mu lailai. Tua tegel gawm ciang a pen Judah Iskariot dan a manlang taka kigui awk ding dan khat hi maw? Tua i takte dena i hi context i cihna a tung a nuai, a tangthu a paizia, a gam a mun a mual cih pen kinaksak mahmah cih khat pen i Lai Siangtho pen lihla huai mahmah cih khat phawk ing. Khat kong gen pak diam? Gen o, gen o. Tua Sambawi in ah Lai Siangtho bek hi kei, kamsangnu lai-atte hi a cih tawh kisai in context cih pen i Sabbath School lesson do lai a, a bata pian sia, Sia Mungpi in maw, thunung thuma a ci in ah, kei bang tua tawh kitel nop sa ing a, a man lian hi a man lian mel kei ma theih khang in ah. Hi in kamsangnu a bang a lai-atte i sim tak ciang a, a context tawh sim lo in ah, a hun zui in ah sim lo, tua i Sabbath School lesson dan in ah, ama hun in bang thu piang a cihte khawng tawh ngaihsun lo hi leng. Gentehna, setbing tuan khawng mawhna suaksak, Sabbath ni kisil khawng mawhna ong suaksak ai ve maw? A context le amah i tua hun a bang thu piang, a mun le a mual le a thu kan lo in ahi leng, kamsangnu lai-atte zong tua dan mah i khiat theih ding tampi om. Ahi cia pawlkhat ten bang ci, hi US bang hi leh, hi a, inn leibat lakna pen kamsangnu leibat deih lo hi cin, inn khawng i lak tak cia leibat lo tawh kuaman inn la la lo, mawtaw la la kila zo lo hi ve maw, US bang hi leh. Tua khempeuh pen kamsangnu deih lo hi cin a, a context khawng en nawn lo hiam, a hun en nawn lo hiam thei. Tua banga ahi a lak uh tak cianga tua pen tampi tak pawl dangte bek kei leh ei nangawn mahmah in zong Lai Siangtho bek hi lua, kamsangnu lai a kipan tuamtuam kilakhial thei ding hi. Tua hi ciang lai khat thu i sim, thu khat peuh i ngaih ciang a context i tel ding thupi mahmah ding hi cih khat phawk thak i ngei, lungdam e. Tua bel thupi peuhmah e, Sia Kham Bawi contribution ah zong thupi mahmah e. In, dena Sia Kham Bawi hong genna, Lai Siangtho bek hi lo, kamsangnu lai, tuate a dang lai khat peuhpeuh banah kihona khat bek zong in tua tampi tak huam ei, tua thupi mahmah ei. In thudawn lak ci dia, thudawn lak, thudawn mat pen a hoih het lo cih thu a thubul thei masa lo a. In tua pen tua hi Sabbath School lesson in hong guan takteh Lai Siangtho pen i khiat ding ciang, tua a khiatna Pasian hong deihsak, hong lamkaih nopna mun i tel nadinga hih dan teng nambat khatah kammal kizang thuap ahi zong, tuate pau khat le pau khat pana translate kibawlna ahi zong, tua context thupinate ahi zong, tua pen thupi mahmah hi cih i lesson tuni a ding kikah i phial in cin. Tu quarter book bel bangci dia, Lai Siangtho sangkahte sinsin khat hi mai e. Lai Siangtho khiatna lak dan. Tua tawh kisai. Upa u, gen be diau nang dai ci tu ne. Ala, ken zang no pasal wa hi ya ong gen lo ding. Ong zo mo, ong zo mo. Gen di om lo ahi mana, thukim lo a kai ciang a ong dai. Thukim lo ahi zongin sap thupi lo le ong gen ni ngei, lungdam e, lungdam e. In, tua nidanga professor ngei khat, American te professor khat in ah bangci hiam cih leh, sermon genna khempeuh zong hermeneutic hi ci, Lai Siangtho khiatna bawlna hi. Tua ahih manin ah cin, hih tua i quarter lesson pen a Lai Siangtho sinte kammal danin zang se leng hermeneutic cin, Lai Siangtho khiatna dan hi. Koici khiat ding cih thulu pana hong piang in. Tua Lai Siangtho khiatna dan pen nak thupi mahmah ahih mana, Lai Siangtho bek hi lo, thudang khempeuh zong huam in. Nidanga professor khat i gen phawk kik vat kai ve leh, sermon khempeuh zong hermeneutic hi ci. I sermon khempeuh zong Lai Siangtho khiatna genna vive hi. In tua cianga thupi sansan e. In, ka phawk kik san vat thu khat hi e. Tua lo, hong pau wan ding om lai ding, pau wan lai dih o. Tate a zom a khat, U Pau in gen nop nei ni teh. Om lian kei. A zom a authorship cih khat i PowerPoint ah tua hong behlap in. Authorship cih teh laigelh pa thu, laigelhte tangthu, ahi zong laigelhte tawh kisai, gentehna banga, Mangmuhna bang ahih leh Johan thu, a gelhpa Johan thu. Ahih kei leh Roma bang ahih leh, Roma laikhak bang ahih leh Paulu thu. Ahih kei leh Habakuk bang ahih leh Habakuk i thu cih. Tua zong a thupi khat in om hi ci, bang hang hiam cih leh, gentehna Habakuk in a laigelh laitakin, dena context tawh a kizawi kai veve. Bang thu piang hiam, amau nawkkhak bang hiam? Tua tungtawna Pasian in a hun lapa message a piak ahih manin, authorship zong, a laigelh pa tawh kisai zong a thupi mahmah khat hi hi ci. A zenzen in ah, gentehna in ah, Israel-te, Jeremiah bang ci pak mai ni. Jeremiah bang ama laigelh laitakin bang hanga thupi hiam cih leh, Jerusalem khuapi kisia khin, Babylon ah saltang ta. Ahi hang Pasian in Babylon lam kik ning cih kamciam pia, tua kamciam pen, kamciam teci dinga Jeremiah pen Jerusalem ah leitang khat leisak. Tua ahih mana Jeremiah i laigelh pen ama hun sung pen hun siat sung ahih mana, Pasian in Jerusalem dan piak dan ding, Jerusalem mite a lungsim siat dan ding le a kah dan ding uh tua dan vive pian tam ahi ve. Tua ahih mana a hun tawh kizui a laigelhten zong Pasian message piak pen na gelh uh hi cih. Tua mana a laigelhte thu zong thupi mahmah hi cih khat i kawngsen no khat ah ngom e. Siapa dai le dai ngeingai hang ina. Tua tawh kisai ina, dena context mah tawh tomcik kile kik ina hi le hang. Lai Siangtho i sim ciang ina khatna ah a history i et hong kul a, history background maw, tua pen ah tua siapa gen pen hi kuan gelh a, tua khit ciang kua tungah tua a lai pen khak ahih kei leh kua tung kua a ngimna tawh a gelh a, bang hun pawl ah a gelh hia cihte pawl thei le hang i Lai Siangtho i tel dan hong nuamsak mahmah. Tua khit ciangin ah a thu nihna ah literal context ci-in ah a laimal mahmah tawh hong kisai hi in ah, tua context ah i et ding ah, immediate context ci-in ah tua a lai i sim pen lian i a nung a ma den ah, Sia Lam Thang i gen dan a nung a ma maw, a tawh dap ahi zongin a nung a ma tua i sim lai gual lian i a tung a nuai lian tuate pen immediate context ci-in ah, wider context a cih pen tua ama a lian ahih leh tua a lian sung ahi lo, tua sang gentehna Late 23 a sim i hih leh Late 22 khawng, Late 24 cih khawng nung zekin ah, sang a lawmte khat i khiatna sihna guam thukpi sung hong ka nawk hangin ka lau kei ding hi ci, tua guam thukpi cih pen bel a langkhat a mual khat hi, a langkhat a mual khat hi, tua kikal a paina hi in ah, mual nih kikal a om hi in ah, Late 23 zong, Late 22 le 24 kikal a om hi in ah, 22 ah Calvary mual hong kawk in hi, Topa Jesu kithahna maw, Calvary mual kawk in ah, 24 ah Zion mual hong musak hi ci, tua tak ah Zion a teng dingte kuate hiam ci kigelhna om in, tua mual kikal ah i om nak leh, hih guampi sungah i om hangin ah, i mualte gel en le hang Jesu in kei hong tankhia hi ci, a sihna le kei a dingin Zion mualpi hong bawlsak hi ci, tua lametna tuate gel i neih nak leh lungmuanna om hi ci, tua dan a wider context a ana lak ci ni in, tua dong interpretation dang khat hi kha in cin. I gen nopna pen a context i a wider context en ding in ah, tuate i et khop leh literary context pan a tua ama kim a om teng en in ah, tua a kitel zawh kei leh a bubup en in ah, a chapter a dang en in ah, tua a kitel zawh kei leh a bubup en in ah, tua i tel kei lai leh Lai Siangtho bup i et hun tampi tak om hi. In ah, den ciang siapa in tua dan pian gentehna a neih a kep a om leh tua hong gen hen la hi, hi leh. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho gelh dan a den a i gensate lak ah repetition maw, a gen kikkik thute i et ciang Lai Siangtho kitel baih. Tua ciang chiastic structure ci in ah, a diakin, Lai Siangtho thuciam luite a kizang in ah, gentehna Daniel bang hi leh a lian 2 le a lian 7 kibang ahi ve, a thugen nop uh. In ah a lian 3 le a lian 6 kibang. A lian 3 sungah Pasian in ama mite a hotkhiatna, a lian 6 sungah zong Daniel a ken a hotkhiatna. In a lian 4 le 5 a gen nop den kumpite gel a kisik le a kisik lo kumpite gel thu. Tua dan a, a chiastic structure i et ciang a, a gen nopna bang hiam ci a kimu thei ci ni. Tua dan a, a structure i muh theih leh a Lai Siangtho kitel zaw semsem. Tham lo a, thematic ci in ah, a thematic ci ciang a ama i thu tawh kisai a, a thu a thu a lom a lom a a gelh gentehna in ah, Nehemiah, Ezra, Nehemiah bang pen a chronological a gelh lo, a kumkum a gelh lo, a piang masa, a piang masa a gelh lo in ah, a thulom, a kido dan, a kilam dan, ci dante a, ama a thulom lom a gelh ahih ciang a tua pen thematic ci in ah min kivawh ci ni. Tua ahih ciang a Lai Siangtho i sim ciang hih pen a thu a pai hiam, Daniel bang zong tua dan mah hi pian maw, a thu a khang a khang a pai lo in ah, a thu a thu a paisak zaw pian maw. Tua ciang chiastic structure a paisak zaw pian ci dan, a thu a thu a a paisakna i tel leh i Lai Siangtho tel dan hong nuamto ding hi in ah, a context ah, literary context thupi mahmah ahih manin ah, Lai Siangtho i sim ciangin ah, i simna mun bek sim lo in ah, a tung a nuai hoih takin sim in, a diakdiakin thu gen dingte na na siapa na a professor Perken, i hermeneutic ahi hi hiang ci a thugente hong gen mah bangin Pasian thu hong kigensak leh hih pen nang thugen ding hi lo in ah, gentehna in nang pen interpreter hi ding in ah, mi khat in case khat nei ding, refugee case nei ding, refugee case khat pen nang bata piansak ding in ah, refugee a huapa in a gen lohpi khat pen nang na bata pianna na ngut khat na gen mawk leh, na lawmpa pen case pan kia hiau leh, a taktakah ama gen pen a man banga kigen hileh a kia lo ding. Ahi a nang bata pian siam lo, ahih kei leh nang i na ut khat na behlap hanga a kia hi zenzen leh na bata pian pen a suk mahmah hi ve, hoih lo. Tua mah bangin ah hih pen refugee case hi mawkmawk lo a, leitung thu hi mawkmawk lo, Pasian tung pana hong pai Pasian i hong gen thu pen en i ut banga i mawkkhiat theih ding hi lo. A taktakah James gen mah banga Pasian thu gen khawng a lauhuai mahmah hi ve. En i lau khol kei a, ei bel i ngeina seh a hi na, a taktakah Pasian i message pen mihingte i piak cianga en i ut teng peuh, amau zak nop ding teng peuh i piak ding hi mawk lo. A genpa gen pen i gen ngam le i gen ding hi bekin, i gen ngam kei le zong gen kei leng ei a ding hoih zaw na hi. Bang hang cih leh Pasian thu hi mawk ahih manin. Tua hi cianga tua i Lai Siangtho khiat zia i kigengen a hang pen bel ei a ding, i personal a ding a thupi mahmah mah banga i gen kik cianga mite a ding thupi ahih ciangin ah, a khiatna i khiat cia i khiat loh, i khiat khiat loh nadinga ei lam pan a hoih penpen a kigen ding. Thungetna, lungsim ki-apna, tun gentehna dena context thu bang i gen ciang en i lungsim sung i vawh pen, mite pawl dangte in ah i pawlpi tawh kisai in ah context man lo ahih cianga Lai Siangtho khiat dan man lo ci midang bekbek a en vawhsak pahpah in. Ei ko dang zong i Lai Siangtho i khiat khiat tam mahmah lel thei ding maw. Bang ciang ei i neu a kema i zak pen mah mangmang in ah sim beh nawn lo. Gentehna Noah pen, Noah in ah tembaw pen mual tungah lam hi ci-in tu dong ciang mah gengen a Lai Siangtho lah om tuan lo maw. Mual tungah a lamna peuhmah om lo. Leitungah a lam bel hi mah, a yang mual tung hi cih sese pen koi pana i ngah hiam cih tua dante pawl, i neu a kima i theihte pawl pen mang suaksuak in a Lai Siangtho om taktak maw, om taktak lo maw cih pen hoih taka en kan cian nawn lo. A tua pen ah tua mual tung le mual tung lo lel bel phamawh lo. A yang a phamawh pawlkhat hong om ding in ah. Tua ciang a neu note i kidop kei leh damdam a a golte a zong lam pialpial thei ding i ciangin ah, a neng no ah hoih taka i kidop ding. Tua context tawh kisai in ah tawm ci kong behlap na ngei, lungdam ei le. Lungdam mahmah ngei. Tua le i tawm i chung le aw. In tuni i kikup pen Lai Siangtho i sim zia ding, Lai Siangtho sim cih teh a genkhia, i genkhiat ding ahi zong, tua teh mi hilh ding ahi zong, sermon ding ahi zong, khat peuhpeuh, tua teh ei a ding ahi zong. I sim ding ciang nambat khat ah i ngaihsut ding ah language, language sungah tena kammal, kam language nih le thum tawh a zong theite a ding bangin Hebia pen hong thupi kan. Ahi a, Hebia i bat kei leh zong ei lai ciang tawh hi leh tawt pen mang ngei lo cih thu, Pasian hong piak nop a dikah thu pen mang ngei lo hi. Tua teh a zomah Lai Siangtho khiatna i lak taktak ding ciang kammalte le a kammal pen Hebia a bangin ei a la thei nawn lo mai i hi zongin a tawt mang nai kei peuh leh ahi zong ei lai-ah a omsun kammalte nangawn hoihtakin zang siam leng khiatna tampi tak a kizang thei. Tua teh a zomah ei lai ahi phial zongin lai khat peuhpeuh ahi zongin tena context pi pen hoihtaka i pom den ding thupi hi cih, thupi pen hi ci. In Lai Siangtho tua danin ah sim leng, bangci dia sapi yahtah deihtaka kingah deuh ding cih thu dan ahi ve. In message i ngah banah sapi yahtah gentehna banga ei lai lian bang, late bang i cih pen amau a dinga la hi mawkin ei a dinga late cihsak ciang bek hi in la suah peuhmah lo ahi ve. A message bek ngah ahi ve en. In tua hin ei kam lian bangin la suah zo hi leng pen a nasia lo mahmah ding tabaw ahi ve. Ahi a, bangci a nam khat pana language piahtana hanga en tua sen ciang suah zo lo hi phial ta leh a tawt pen mang ngei lo hi cih thu. Tua hi. In cia kei lampang pan tua ciang in cia behlap ding a om leh behlap thei lai in cia. Panang na gen na pom hiam o? Hoih mahmah ei, guai. Lai Siangtho a thupi zia. Tua zah Lai Siangtho thupi le Lai Siangtho in a gen bang ahi ding. Dotna thupi mahmah khat hi ei tua zong. Lai Siangtho i khiat khialh ding zong thupi, da Sia Kham Bawi gen zong hi ka sak mahmah pen Pasian thugen zong a taktakin a lauhuai mahmah hi a cih pen telsiam paning e, thupi sang ei. In i a lauhuai takpi ahih zia Pasian gen, a gen banga a gen ngam lo, a gen bang liana a gen ngam sang, a gen bang liana a gen ngam lo kitam zaw thei maw? Kamsang Jeremiah gen dana hih Lai Siangtho bel nak thupi mahmah in, bang hanga hih zahta thupi ai ding guai? Khatin dawng dih o. Tuni i lesson Sunday ni a na na sim kik le uh cin hih Lai Siangtho hong kipiakna a hang thum gen in ah, a khatna ah Pasian i sepsa khempeuh a tangthu a kiciamteh teng i Lai Siangtho bu in hong gen. Nihna ah ama i hong tatkhiatna tawh kisai ama gelna le a sepzia teng a nihna kigen. A thumna ah, i nuntak, hih leitungah i om sung teng i nuntak zia ding le i manawhna ci dia. Leitungah mi tawh i kikholhna justice taka, thuman taka i nuntak theih nading. Tua teng thum, a masa tegel in Topa Jesu kawk ven cia, a diakin a laizanga pen in maw, Topa Jesu i muh theih nading hong kawk ven cia. In Jesu thei bek hi lo a, leitungah i nuntak zia dan ding zong hilh. Ci-in ah i lesson bu in tuni-in a tomin, a na gelhna mu i ngei, a dang i behlap nop le zong. Ei, lungdam a ngei. In hih zahta thupi a leh bang a deihna hi ding ci tua dawhna hi ei. Tua le, tua teng i ci diam? Kichung thei ta mah tua. Lai Siangtho pen Pasian in ama deihna i theih nading, aman hong deihsak nuntakna i kalsuan theih nading, ama hong hilh nopte i theih nading, le ama hong itna, hong hotkhiatna thu ci ven in. Tua i theih nadinga hong piak hi in, tua hong piak pen, hong piak teh, hong i ci mawk piak hi lo, kam bek tawh hong hi lo, lai tawh hong gelh teh, lai pen nidanga a na gelh masa pen Hebriate hi in, Hebriate in amau theih dan mah na gelh, amau zat ngei tawh na gelh. Tua pen Hebia leitung buppi in thei lo. Ahih cianga minam khempeuh in lungdamna thu a kizelh theih nading, ahih kei leh gupkhiatna a kizelh theih nadia kam tuamtuam tawh hong kilet to. Greek tawh hong kilet, tua pan a tuamtuam tun leitungah kammal a tul, kamnam 3000 banga om. Ahi a leitung buppi a ding cing zo nai lo. Amau pau a Lai Siangtho a nei nai lo bang mi tampi tak om. Hi phial ta leh ei bang a nei ta. Version nih le thum bang a nei hi cianga. In tua sungah lai gelh dan, lai i a limcitna dan zong om in tua zong tawh zong khawm thei a, a deihna i lam pial loh nading cih thupi pen in, thupi pen in cia tu ni lesson. Topa thupha in cia le in i ci phot diam? Aw le. Ken bek. Tua le khatin, hun khang nading thungetna. Upa nang ngen mai di ve le. Aw le. Na kihu maw le, ken thu ngen ning ei. Ka nuntakna te uh hong bawl hong piangsak Topa, lungdam mahmah ung ei. Tutan vei nong nuntaksak manin ka nuam uh hi. Leitung siatna hih kawmkalah lamdang mahmah in nidang ka neu lai uh a kipan uh ka theih khak ngei nai lo uh mun tuamtuam gam tuamtuam panin biakna piakhawm thei dingin nong gelsak manin Topa na min kong phat hi. Tu zingsangin Sia Khen in Thai gam panin hong kihel a, Sia Kham Bawi te Michigan pan hong kihel in, Pa Pasian aw, mun tuamtuam a beisa hun lai-in London pan hong kihel zong om a, Florida pan hi, USA state tuamtuam pan zong tukhawm thei-in, kihokhawm thei-in, nangma thu kikumkhawm thei lamdang lua e Topa. Nong hehpihna tawh i hih hun pen sawtpi tak zang lo ding ka hih manun, Topa aw, ka upna uh kip semsem a, Lai Siangtho thu in bang gen nuam hiam cih ka telsiam nang uh hong huh in. Tua lakah a diakdiakin dam lo ahi ka phawk uh ahi, Sia Kham Bawi zi, Kham Bawi zi zong nuamtuam ta ci ahih manin nuam mahmah hi ung. Ka phawk khak lo zong om ding e Topa. Denver ah Sia Paupi zong Topa a nuntakna hong laksak het ken, hong damkiksak in. Pa Pasian, tu laitakin ka theih dan un hih bang natna tawh buai hi. Topa aw, nong hehpihna tawh, tua natna tawh bel nong awi leh hong sisak het kei in. Ka sih nong uh om mahmah e. Ka Topa Jesu ka up man uh a ka sih ding uh bel hi mah. Sawt loin tuate hong tangtung ding. Pa Pasian aw, tu laitaka dam lo khempeuh ka lawhkhak theih loh hangin, ka phawk diak ahi Sia Paupi hong damkiksak inla, natna nei khempeuh damna ka ngah nang uh hong hisak in. Hih banga ka hun zatte uh lamdang e, Topa, nuam mahmah ung e. Na thupha hi. Mailam hun ah zong ka nuntak tantan uh, hun ka neih tantan uh, nangma thu mah kikumin, Lai Siangtho thu mah kikumin, Lai Siangtho in a gen tangthu, Johan a lian 5 neu 39, ka Topa Jesu tangthu ahih manin, hih hotkhiatna, gupkhiatna, tatkhiatna tangthu, ka Topa Jesu hong tatna tangthu, ka nuntak sung tawntung uh a gengen ding, a la a sasa dingin nong hehpihna in hong zang in. Ka hun uh tawm om lai, hih device hun sungah zong nang hong kithuahpih inla, AY zong om to lai, khangnote zong thupha hong pia in, hong kithuahpih to in. Tuni na nipi ni siangtho ni, na tawlngak ni, thupha na piak ni, Pa Pasian, kote na thupha ngahte nong suahsak dinga, tua kipatna hi-in mailam hun ciangin zong hih bangmah in ah gam tuamtuam pan, mun tuamtuam pan, state tuamtuam panin nangmah kong biak theih nadingun damna nong piak a, na thupha ngahte nong hihsak ding ka Topa Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam hang ei. Lungdam hang ei guai. Hang ei. Ina Sabbath School tawh kisai gen ding, ka gen theih pak loh meeting a om ahi maw. Upate siate hi ta leh, amau gen ding te hong gen zaw in cin, dihkah pawlpi mite i theih dingin ah, sumdon vai ding ahi zongin ah, nunga meeting khensatna cihte pawl pen upate in ah hong zasak in cin, tua tawh kisai in ah, mailam hun ah i tangsawn ding zong hong zasak nuam ing in. Tuni in ah i Chicago panin ah, Ta Kham, Ta Kham, koi ah om na hia, nong dawk dia? Tulai na hia tu nawn lo. Ina Ta Kham zong lesson ngai den ciangciang tu ina, tuna hong dawk lo hi ina, tua lo Sia Thang Neu zong amah bel lesson tuni bekbek thum vei ka ngai ta ci ina, Sia Thang Neu ina tua no kiang ngai lailai leng dim lo mahmah in teh ci ina, amah bel na tupah dan hi. In, tua lo a dang i nih le thum ka invite hi ina, hiah, iPhone kici ven, tuate kuate kuate hi ding hiam lang dawk lo te kigen thei lo ci nin. Tuni hong lut limlim 26 kim bang kipha ina, tuna 25 a tu kik tawh maw. Cih bang hi ina, cih dan hi in, lungdam.